Kedam tangaru ni paing ko rapor surhini roing ko rapor ni diphu karbila meda maya sai hemalong karbi rong asar amai tripi pen paterpi ponsi land transfer NOC rong asar pen kipi aphuthak lapen Municipal Board pen TVDC ko an kachiprik pupen Karbi Anglong Autonomous Council asai kamarlu kedo Karbi Anglong Autonomous Council OSD ARO ASO atum lapen KCS amai phu atum chitong dunsi Cheroktok Amei misen pen pechun pon Karbi rong asar amai pen labangso Cheroktok Amei kachipaim phupon laki dhormo sing teron tripi mai phupen mai chari ponsi mai thepi rupen hanse tripi kongchun bangahin pen parjupon Aluhi sarpo man pen Elvin Teron OSD Karbi Anglong Autonomous Council Manpeng aluhi pinchong kro ARO Pholoni Circle Mintamir rong pipi ARO Dipu Circle ASO atum Jojo Terang Mahes Teron ASO ARO Silonijan Circle atum ta chitongdun Jopha aluhi Manpeng pen Humsing Be Maipu KCS Harsing Tokbi Sahem chun bangatum chitongdun si RDP dun Mailong OSD Elvin Teron kaning Japon kedamtang there chikloni phai kresiar ni Karbi Anglong Autonomous Council hinpen Karbi rong asar atuma phansi NOC Longle kipi ajakong piponlo mate pangdak ponlo lasi koson si jakong kache hajak nangji lahai huya puthak che thanchi mum pedo anparta Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo Municipal Board Town Committee ke nonamat ke amithang lo mate Aron Selam Lelang Assam Municipal Board mati Town Committee Aron si Endun Bomlang Lasopot si Town Committee ke parlo det adim an ke TVDC ke bibelo mate avilopu ning ke bidam aphuthakta ning binang ni rong asara tum ajakong ke doji aphat methang Karbi Anglong Autonomous Council pen Aron Selam pon lopolote rong asara tum jakong doji pupen ke chenglok penangan Bidisore OSD mate Karbi Anglong Autonomous Council CM Bidisar Elvin Teron hinpen kaningje padopondo. Karbi rong asar amai ini elit di apartment Karbi Anglong Autonomous Council pen kedamtang hari Krisi Mars aciplu Longle pilang NOC aja kong na pi rong asar pana pi alam the ini ni tu yang awareness dono masih langsung nang pitek Autonomous Council CM Dr. Uliram Rohang Pastame itu suruh baju lo lapen ke apa lah TVDC aphuthak nak pacun nak pateng dia ke konten lah stame itu CM sahabat suruh lo kasih soni picok kili stame uthot CM sal along pen itu lam pacoy dami pansi itu stame pini dak lam cerai pono lasi ini bangso agency awareness program kan itu lam cerai pansi News report Karbi Anglong live